ديالكم compresseur compresseur. لا لا، les robinets كاع كيف كيف، كاع système واحد. كيف كيف. كاع كيف كيف. Trois voies. اه، les vannes كاع كيف كيف، كاع système واحد. كاع تلقى بالك في الشكل، تلقى وحده جاية bride تلصق avec une bride bride، ما لا لا لا، ال format هذا كاع يجي كاع كيف كيف، كامل كيف كيف. كامل système واحد. واش راك دير رشيد؟ Tirage au vide normalement. شفتي هذه من نطبعها في القرع. هذه حاجة باينة، هذيك تاع القرع. باش علاه؟ باش ال vide flexible لازم اللي في القرعة ثاني ال vide. لا قصدي علاش كاين normal. كون تخليهم محلولين راجل كي يجي démarrer يدير لك ال bypass، تولي ال HP مع ال BP. فما هكذايا tu dois assurer باللي راك à l'arrière، تاسيري باش à l'arrière، ومن بعد تنحي les bouchons تاوعك، تبلاسي les manos تاوعك، mano HP mano BP، بعد تيري ال vide avec robinet، تغلق الروبيني تاعك، بعد تحل presse-étoupe، حلتو ال presse-étoupe. Qu'à l'avant، voilà، يروح لك qu'à l'avant. اغلق ال presse-étoupe. بزاف عليه، اروح بالهيك، عاود حل ال presse-étoupe تاعك، voilà، juste un quart de tour، très bien، c'est bon. انا بعد نوريكم باللي la vanne HP وكان تحلها كاع شي صرا لها نجيب mano شي يدير vanne HP. لا لا، لو كان يبدا يطبعها بزاف qu'à l'avant، لو كان تحل وش يصرى؟ يولي دب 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 على روج بلا روج دير انت طبع ما ماركيتش كي صرات لنا هنا. قلت لك ال vanne واش بعد واش قلت لك؟ قلت لك عاود غلقها arrière، تلقى ال mano طاف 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 طاف، عاود يبدا غير qu'à l'arrière برك تلقاه stabilisé. كي قلت له قال لي normal هذه. ما تقراش، ما تجيكش lecture سوا سوا، ما تعرفش من بعد. انا ما نعرفش. ها؟ انا ما نعرفش، قلت له كيفاش تفهمني كذا، قال لي عادي عندنا. شوف هاو عندك لهنايا la surchauffe تاعك، عندك لهنا delta T au niveau de la ligne liquide، وهنا عندك هنا ال surrefroidissement، وهنا عندك la surchauffe تاعك. شوف هادو les paramètres اليوم دينا la formation، بعد نشوفوا كيفاش نديروا لهم، نفهموهم يعني exact. دوكا كيفاش تنحي ال mano تاعك selon les règles de l'art. نجيو لهنايا نقراو température de condensation 134، راك à peu près 41 42 43 44. عندك la surchauffe تاعك température d'évaporation à peu près 2 degrés، 2 degrés. لهنايا هاوليك surrefroidissement تاعك وهاوليك la surchauffe تاعك، d'accord. انا détendeur راهو شوية مديريكلي، لازم نعاودو نريغليوه exact. Donc هو لهنايا il va procéder باش ينحي ال mano تاعو. ديرها qu'à l'arrière، très bien. Tu bypass, tu fais un bypass entre la HP et la BP. Donc, عندك deux possibilités. Donc, شوف، من بعد on va avancer في les travaux, on va avancer في la formation. كاين عندك deux possibilités. تقدر لهنايا انت كي تيري ال vide، الا كنت خادم le pipe down automatique، تبع مليح، الا كنت خادم ال pipe down automatique capable بلا sans accéder ال contacteur، طلع غير ال pressostat ديرلها طاف تخدم لك. Mais هنا عندنا une autre problématique اللي هي pressostat BP. هذا ما يخليكش تهبط تحت 0.3، محال باش يخليك تهبط تحت 0.3. Alors tu dois impérativement accéder لل contacteur تاعك، d'accord؟ هذا ما يخليكش تهبط تحت 0.3. Dans le cas وين حبيت تهبط تحت 0.3 ولا ما يكونش عندك هذا، tu peux accéder un pressostat، d'accord؟ هذه هي الحاله. اغلق départ liquide تاعك. Presso obligatoire هكذا، صحيح، هكذا يكفي يكفي. Presso obligatoire. 2 degrés، 2 degrés، 2 9، 2 9 8. هذاك هو، سير شوف مليح. ال rotor راهو يعرق، هاي جماعة العرق، هاي يدي راهي مشمخة، ها. ال rotor يعرق ما شاء الله. انا اجيبه ويعرق ال rotor. Voilà، très bien. دوكا وجد روحك. راح يتيري لك ال vide. وجد روحك à l'arrière. صح، خلاص. مازال. لا لا، بصح مازال لك علاه تاع ال pressostat اللي راهم réglé فيه. Donc انت لازم تجبد كلش. شوف، ها ندير لك انا هكذا، ها نيكسيتي. Donc غير يهبط لل zéro، غير يهبط لل zéro. ولا على بالك. اه، غير يهبط لل zéro، hop، يقول لك غلق غلق، اي اغلق. Très bien. Cale arrière. هكذا مازال لك شويه، البش هذيك طلعت لك à peine، ما عليش، ما يهمش. بصح tu dois vérifier، اصبر، vérifie باللي هذا مازال شويه. شوف، مازال يطبع. راك تسمع فيه، طبعتو cale arrière مليح. زي ال presse-tube تاعك، c'est bon. رجع ال bouchon، très bien. De même l'autre côté. Vérifie قبل، زيد vérifie est-ce que راك صح مغلوق ب clé à cliquet. Cale arrière، بالك تحشيها لك ثم. Voilà، très bien. Voilà. هذا normalement c'est مزير مزير هذاك، راني شافي عليه بلي راك زيرتو tout à l'heure. Très bien. Voilà، اضربهم. Très bien. L'autre côté، très bien. Serrage، زيد من لهيه. مازالك ال départ liquide. طلق l'installation اطلق l'installation تاعك تمشي. لازم تطلق l'installation تمشي. شوف كيفاش ال vanne، شوف دقيقه، شوف ال phénomène هذايا، c'est-à-dire la vanne مازال تفوت à peine. شوف ال phénomène هذايا، مازالت la vanne تفوت لك à peine. لا لا، HP هذيك ماشي BP. Voilà، très bien. L'avantage de faire une HP régulation، الحاجة الأولى c'est de permettre au détendeur باش يخدم مليح. الحاجة deuxième، دير le retour d'huile au compresseur، d'accord؟ وتخدم ال bon fonctionnement تاع l'installation تاعك. Donc ها؟ مازال نزيد. اي معليش معليش، في غردك يا رشيد. هي de préférence de faire un potentiomètre في la ligne liquide. هذا c'est un pressostat tout ou rien، تسمى يخدم يمشي ويحبس، يعني كاين ما كاش. هي de préférence de faire un pressostat، rhéostat ولا un potentiomètre. يجي واحد potentiomètre تبرونشا quelque part في départ liquide، ومن بعد عنده تعطي له 220 تاعو، تبرونشا directement مع ال ventilateur وراه يمشي. Proportionnellement، قد ما طلع ال HP قد ما راه يزيد la vitesse، قد ما تحبط ال HP، قد ما طلع ال HP قد ما راه يزيد la vitesse، قد ما تحبط ال HP قد ما la vitesse تهبط. كي تهبط la ventilation، automatiquement ال HP تطلع. Donc هذا هو. Voilà، c'est bon. ال deuxième فوق الاخر، parfait، 10 sur 10، très bien. ايا second، وراه هاو هذا تعرفوه هذا، ها هم نجيب. ها لا، مرحبا الله. الصباح درنا شوية les relations pression température، درنا الصباح les relations pression température، قرينا شوية les systèmes، les grandeurs physiques، la température extérieure moyenne، جبنا les bouteilles de gaz à des conditions extérieures، كان 21.7، لقينا pratiquement هنايا هاد les valeurs اللي راكم تشوفوهم جبناهم في ال Ref Tools، ومن بعد لقيناهم effectivement في القرع تاع الغاز تاعنا. حسبنا هذه la cylindrée par rapport على ال compresseur. قال لك يكون compresseur hermétique، كيفاش تحسب ce qu'on appelle quantité d'huile، P d carré sur 4 fois L، d'accord. هضرنا على la pression relative ولا la pression effective اللي قراها المانومتر. هضرنا على la pression atmosphérique شويه، c'est quoi la pression atmosphérique. يعني درنا à peu près un peu de tout. غدوه ان شاء الله ندخلوا شوية في la technologie تاع les compresseurs ون avancer في la formation petit à petit. Donc كاين information à l'avance، مع مرور الوقت كما قال واحد رانا ن avancer بالعقل برك، petit à petit، بالعقل برك، حتى نلحقوا المغزى تاعنا. Donc كامل les cours تاع la formation واش كاين رانا نجيبو فيهم من les revues، من القرايه، واش قرينا، واش تعلمنا. هذه هي كيما يقول لك le fil déshydrateur كيفاش يتبلاصا، sur quel angle يتبلاصا فيه، le voyant، le filtre، séparateur d'huile، فيها كلش. كتابات هادو فيهم كلش pratiquement. Montage d'une installation frigorifique de A à Z، كاين كلش. Même ال chalumeau يعطي لك كيفاش تشعلو يا محاين. هذه هي. كان information، مرحبا بكم عند خوكم نادر، شكرا.